Hallo, ech sinn d'Jessica vum Kannermusée Plomm an mir sinn haut op der Chico, der Kannerkonferenz. Dëst Joer ass d'Thema Ech si wichteg, ech hunn Iddien. Dat heescht, d'Kanner kënnen eis haut hir Iddien zum Thema Gesellschaft, zum Thema Ëmwelt, zu allen Themen, déi si interesséieren, matdeelen. Mir sinn op der Chico. Eng Kannerversammelung. Wou et ëm Kannerrechter geet an ëm Ideeën. Eng Idee ass wat ee sech ausdenke kann an Ideeën hëllefen och vill fir beim Futur oder fir bei Plaze wou mer zum Beispill e Problem hunn oder sou. Also eppes wann s de zum Beispill eppes gesäis an dat inspiréiert dech an du kriss dann eng Idee, also du hues Loscht eppes ze maachen. Mir schwätze mateneen an dann fält der eppes an, wou s de cool giffs fannen an da probéiers de dat ëmzesetzen. Jo, ech sinn d'accord mat him. Meng Idee war ee Kino wou d'Still fléien a wou d'Leit kënnen de Film am esou a fléie gesinn. Hei sinn d'Still déi fléie mat déi Leit déi hei sëtzen an hei gesinn se de Film dee sou rauskënnt. Déi eenzeg Saach déi mir vum an eiser Maison Relais wollt änneren war wierklech nëmmen d'Spillplaz. Een Trampolin wëlle mir do maachen an eng Schaukel. An een neie Fussballsterrain fir dass mir alt Fussball kënne spillen. Hate mer d'Idee een Haus ze bauen aus deene Magnéiten. Dono hu mer eent zesumme gebaut dat méi dass et méi grouss gëtt. Wa mer Erwuessener sinn, wollte mär eis eege Firma man vu Bannenarchitekten. Mir hunn fonnt, dass mir dat allen zwee maachen, hunn dat cool fonnt an dunn hu mer Iddie kritt fir eisen eege Modell ze man, wou mer am gaang sinn ze man an eisen eegene Logo. Mir wëllen erreechen, ons Spillplaz aneschters ze maachen. Well puer Kanner ass et langweileg, dofir wëlle mer e bëssen änneren. Ech hu gären Schaukel an och Staangen an och mega gär Trampolin, dofir wëll ech och Trampolin. Ech si mat der Idee haut heihinner komm, dass mer méi op behënnert Leit musse kucken, dass mer méi Saache musse maache fir behënnert Leit, wéi zum Beispill Spillplazen, Liften an de Schoulen an nach sou méi Saachen. Dass ech esou Flilleken bastele fir ze fléien. Meng Idee war dat ech eppes fir meng Eltere a meng Grousselteren a meng Frëndinne konnt schreiwen, well meeschtens sinn si déck um Stress. Mir wëllen an Useldeng ee Smoothie-Stand eröffnen. Jo, ech hu mer e klenge Männche gemaach. Ech benotzen deen fir Stop Motion ze man. Mer ware lo schonn am Atelier fir d'Iddien ze schreiwen. Ech war beim Mesure fir sech eng wéi ech meng Maison Relais wënschen an dann war ech do beim Intefëschen. Mir hunn am Ufank een Atelier gemaach wou mir Saachen héieren an dono op d'Iddie komme fir eppes draus ze bastelen. Bis lo ware mir nach hei well mir hunn déi Atelier wierklech geliibt an mir hu sou vill Iddien dass mir nach net fäerdeg mat eisem Plakat sinn. Mir gefällt et ganz gutt, dass vill Atelieren do an gefällt mir ganz gutt. Ech fannen et och déck richteg oder och cool dat Kanner kreativ sen an déi einfach hir Ideeë weisen, weess de. Dat war et mat der Kannerkonferenz Chico. Ech hoffen et huet iech gefall an bis d'nächst Kéier. Adi. Adi, merci.